The book of John chapter 4, verse 23. verse 23. Ngamazwi la athethwa inkosi uJesu Kristu. These are the words spoken by our Lord Jesus Christ. Uthi He says, kodwa kuza ilixa but the hour has cometh, nangoku selikho. and now is. Uyisapha usixelela ngento ezayo kodwa khona. Jesus here tells us about something that is coming, but it is here already. Lento ifana nento bikumkani ibe khona It's the same as the king present, kodwa ibe ayikabikho apha kuwe but he is still not in you, ngoba awukayiqondi for you have not yet recognized him. awukayikhonzi. You have not yet worshipped the king. Kuza ilixa The time will come, nangoku and now selikhona kodwa liyeza. has already cometh, but it is still coming. Baninzi abantu abazi izinto There are many people who know things ezikhona that exist, kodwa bangaziboniyo. but those that they cannot see. Xa uthi kodwa kuza ilixa nangoku selikho, He says, but the hour has cometh, and now is, xa abanquli abayinyaniso when the true worshippers baya kumnqula ubawo shall worship the Father ngomoya nangenyaniso. in spirit and in truth. Bakhona abanquli There are worshippers, kodwa abanquli abayonyaniso bonke. but not all worshippers are true worshippers. Uyawuthi uziyibone lento, For you to see this, uyakuyibona xa umuntu ukhonza naye you will witness it when you are worshiping together with someone, kodwa enza isimanga sento ebeyishumayela uba inje udibana naye seyiphikisa. you find surprising things that he Meaning said. yonke lento ebeyithetha All what he used to say, ubenganyanisanga. he was not truthful. Masiqhubeke. Let's continue. Kuba uba ufuna abanjalo ukumnqula. For the Father seeketh such to worship him. uThixo ungumoya. God is a spirit, Abo ke bamnqulayo and they that worship him bamelwe ukumnqula ngomoya nangenyaniso. must worship him in spirit and in truth. Uyabona ke umcimbi wenyaniso You see, the issue or the matter of truth, uyawazi kodwa uwazi. you know it, but you still don't know it.
lo mcimbi wabhida uPilato lo This confused Pilate ephambi koYesu. when he was before Jesus. uYesu sesithi yena uzalelwe ukungqinela inyaniso. Jesus saying he was born to witness for the truth. Engasayithethi lanto yokuba yena uyindlela Not anymore saying that he is the way nenyaniso. and the truth. Uyabuza ke uPilato bakanti intoni inyaniso? Then Pilate asked, what is this truth? Nawe mhlawumbi Maybe with you also, kungenzeka kuba inyaniso ucinga uyayazi. it may happen that you think you know the truth. Mina ke ndizawuthetha ngale inyaniso athi uYesu yiyo. I will speak about the truth which Jesus refers to himself as is, Nale athi iya kusikhulula. and the very one that he says that will liberate us, Nale athi uThixo ufuna abamnqula ngenyaniso. and this one that God seeketh those who worship him in truth. Ndicela singakhubeki kulento. I would like to plead with you not to be offended in this. Ndizawuthetha ngeBhayibhile qha. I will just speak about the Bible. Andizuthetha le ndicingayo. I'm not going to say that which I think. Ingxaki nyani It is indeed a problem kuba uYesu wafika sithi yena uyiyo. because Jesus came saying that he is the truth. Wahamba esithi ungqinela yona lo nyaniso. Later on, he left him saying he's testifying for that truth. Wabhideka uPilato. Pilate was then confused. Wabuza umbuzo. He asked the question, Uba kanti intoni inyaniso? what is the truth? Abantu bake bathethe bade balile bexoka. People sometimes speak, even cry while they are lying, Bengazazi uba bayaxoka. not knowing that they are lying, Bethi bathetha inyaniso. claiming that they are speaking the truth. Lento ithi uThixo ngumoya. This that says God is a spirit. uThixo wenza icebo God made a plan lokusindiswa kwethu. of our salvation. Wathumela uYesu. He sent Jesus. uYesu ufika esithi inyaniso. Jesus came and he said he is the truth. Kodwa xa ehamba But when he is uthi departing, uzongqina inyaniso. he's saying he came to witness for the truth. Uthi kubafundi bakhe He's saying to his disciples, andinishiyi nodwa. I am not leaving you alone. Shiya nomoya oyingcwele. I'm leaving you with the Holy Spirit. Yintoni umoya oyingcwele? What is the Holy Spirit? Ngumoya wenyaniso. It is the spirit of truth. Itsho njalo iBhayibhile, utsho njalo naye uYesu. That's what the Bible says, and also Uthi Jesus. uyakunifundisa nezinto He says he will even teach you things. endingakange ndifikelele kunifundiseni. Those that I never reached in teaching you. Uthi lo moya He says this spirit ungumfundisi. is a teacher. Ngumoya It wenyaniso. is the spirit of truth. Ngamanye amazwi, In other words, xa ungenawo lo moya, when you don't have this spirit, inyaniso awunawuba nayo. you will never have the truth. Ungashumayela kodwa You may preach, kuba ushumayela iBhayibhile libhaliweyo. for you are preaching the Bible that is written. Kodwa umoya But the spirit wenyaniso of truth, ungekho, without him, nenyaniso the truth ayikho. is not there. Uyabuza ke omnye, The other one asked, kanti yintoni umoya wenyaniso? what is this spirit of truth? Ndithe ndizawuthetha ngeBhayibhile qha. I said I will only speak about the Bible. Izenzo zokuqala First act, or izenzo zesibini second act, ithi phaya it says there, idinga loyihlo. the promise of your fathers. Itsho iBhayibhile. That's what the Bible is saying. Ithi umoya oyingcwele It says the Holy Spirit, lidinga it is the promise loyihlo. of your forefathers. Ngumoya It is the spirit wedinga of the promise, engazange lidingiswe nina, not promised unto you, ladingiswa oyihlo. but promised to your forefathers.
xa uyilahla inyaniso When you lose the truth, uphika abazali bakho. you are rejecting your own parents. Xa uyilahla inyaniso When you reject the truth, uzenza into ongeyiyo. you make yourself to be something that you are not. Mhla uThixo esidala The day God created us, wasidala emfanekisweni He wakhe. created us in His own Ngamanye image. amazwi, In other words, umntu a human being imfuza is the resemblance nemfana and the image and the noThixo. likeness of God. Ndifuna uthetha ngenyaniso I want to speak about the truth. kuba uthi abo bamnqulayo He says those who worship Him bayamnqula must worship Him bentoni ngomoya in spirit. nangentoni umoya oyingcwele The Holy Spirit umoya wenyaniso is the spirit of truth, esinonqula ngawo kuphela through which we can only worship iqi God. ungekho lo moya Without that spirit, sizawuxokisana we will lie to one another. ngumoya onjani lo oyingcwele What type of a spirit is which is the Holy Spirit? umoya wobudlelwane It's the spirit of fellowship. umoya wobunye It's the spirit of unity. kuphuma umzalwane ecaweni The brother leaves, goes out to the church, out of the church. ukhubekile He is offended. uthi uthetha inyani He claims that he's Andoba. speaking the truth. okokhubekile First thing, he is offended. umoya oyingcwele ngumoya ongumthuthuzeli The Holy Spirit is the spirit that comforts. luphawu lokuqala ongazibona ngalo nawe It is the first mark that you can check uba yourself awunawo lo moya kuthethwa ngawo that you don't have the spirit that we speak of. uzibona kanjani How do you see that? ngokukhubeka By being offended wawugqiba ungathuthuzeleki and you are never comforted. ukuba ubukhona nkosi If, Lord, you were present, watsho umarta Martha said, uthi kuyesu he says to Jesus, uba ubukhona if nkosi you were present, Lord, ngengafanga he wouldn't have died. umntakwethu My brother, kuyacaca uba apho kukho lo moya it is clear that where this spirit is present, ukufa akukho there is no death. umoya wenyaniso The spirit of truth, umoya wobudlelwane the spirit of fellowship, abo bamkhonza uThixo benobudlelwane all those who worship God, being in fellowship, bayamkholisa uThixo they please God. abo bakhonza uThixo And those who worship God bengenabudlelwane without this fellowship, abamkholisi uThixo they do not please God. kodwa intoni thina esiyenzayo namhlanje What are we doing today? ubungumpostile ugxeka umuyiseli uba ungumuyiseli ugxeka umziyoni When you are Zionist, you criticize the ubungumziyoni Methodist. ubungumziyoni ngaphaya A Zionist that side, ugxeka umrhabe you are criticizing a Presbyterian. yabona mna You see, me, ndingumgonwa mna I was born and bred waserhabe from the Presbyterian church. inkonzo yandifundisa into yoba ndibe nendlebe That is the church that taught me to have an ear yokumamela abapostile of listening to the apostles. njengoba sendingumpostile nje As I'm an apostle now, ndinebhongo ngayo I'm very proud of No. it. Even wherever I go, andiqali into yokuthuka icawe yam I don't even start to insult my kuba church. noba zange ndibeke kule ndawo kodwa yandikhombisa le ndawo Even if it did not land me at this place, but it pointed me at this direction. umoya oyingcwele The Holy Spirit, wawufika ngaphakathi kwakho once He has arrived in you, uba noxolo you have peace. uxolo Peace likufundisa ukuthanda teaches you to love. ngaphandle koxolo Without peace, awunokwazi uthanda you will be unable to love. umbuzo uthe inyani yintoni The question said, what is the truth? luthando Truth is love. ukuba uthando sinalo If we indeed have love, siyakumkholisa uThixo we shall please God. kodwa uthando singenalo But without love, masibalinde zinkosi ezi
ukuthando unalo If you do have love, izawuphuma le papa engqondweni yakho this shaft that is in your mind will go out yokucinga into yoba ooceba ziinkosi. thinking that the counselors are our chiefs. Zayibeka kanjani nale nto? How do I put this? Zayibeka kanjani nale nto? Look, Jonga, abanye benu some of you, bangoceba ngoku, they are counselors abanye right bazawuba now. ngoceba Others shall be emva counselors kwee-elections. after the election. Kodwa ndiyaniyala But I am ningaze advising you, ningene kule ngqondo yokucinga into yokuba nibakhulu kunenkosi. never enter into that mind of thinking that you are greater than the monarch. and the chief. Lilishwa elo That is a curse. and bubuxoki. It is a lie. Awunamkhonza ke uThixo uxoka. You can never worship God when you lie. Xa ukhonza uThixo When you worship God, thetha inyani. speak the truth. And inyani And the truth yeyoyihlo omkhulu. comes from your forefathers. Ngoba isho njalo incwadi yezenzo phaya. That is what the book Hayi of Acts ungayifunda says. nawe ndingakufundela nawe uba uyifundi. Ithi idinga loyihlo. It talks about Ithi the promise of ke your forefathers. ekuzalisekeni In the fulfillment komhla of wePentekoste the day of Pentecost, baye bonke bengqondonye. all of them of the Ngamanye same amazwi lo mind. moya Means the usenza Spirit ngqondonye. makes us to be of the same mind. Awuphikisani. It does not confuse itself. Xa ungqondonye noThixo It does not contradict it. When we are of the same mind with into God, yokuqala esakubona ngayo first thing that will notice you with kukugcina umthetho kaThixo. is to keep the commandment of God. Uthini umthetho kaThixo? What is the commandment of God Uthi saying? ndikwisela umthetho omtsha Says, I give you a new commandment wokuba nithandane. that you love one another. Ingxaki esinayo The problem that we have, siphambanisa uthando lukaThixo nothando lwethu. we are confusing the love of God with our own love. Uthando lukaThixo The love of God kukugcina imithetho is yakhe. to keep His commandments. Kula mithetho kaThixo In those commandments of awukho God, umthetho othi there is no commandment that says, ambozenzele yakho icawe. go and establish your own church. Awukho. There's no such law. Uphuma uyozenzele yakho icawe ushiya abazalwane. You go out to establish your own church and leave your brethren. Xa ufika kwabaya becawe yakho When you get to those who Uthetha are in your own inyani. church, you claim that you are speaking inyani the truth. unganayo njani How can you have the truth ubudlelwane ungenabo? when you don't have fellowship? Sixakwa yimizi apha. We are troubled by families here. Abantu bayaxabana. People come to be in loggerheads. Babethe bayathandana. They said they love one another. Basibiza They called us emtshatweni wabo. in their own marriage wedding, Basikelelwa ngoyise. and they were blessed by their fathers, Basikelelwa ngonina. blessed by their mothers, Onina bagiya ngolasuku lokutshata and kwabo. the mothers were ululating on that day of their Kwaba marriage. mnandi. It was all good and Izihlobo happiness. zonke zalapha. All the family members and relatives Kusakhiwa were lo present mzi. here. This family is being Osikelelwe established ngabazali. and blessed by the Father, Unomoya wabazali. having this spirit of the Father. Ayalwe lo muntu ngumzali This wakhe. person was guided by his Ziyale or her parents nezihlobo. and family members present here. Udibane nabo besithi siyadivorce. Find them now saying that we are divorcing. Asababiza abazali. They are no longer calling the parents, inviting the parents. Baya kumantyi. They go to the magistrate. Ndifuna unixelela lento. I want to tell you this. Ngelaa xesha bebetshatiswa pha. At the time that they were entered into the marriage, Kwema umthunywa a kaThixo. messenger of God stood up Uthi and said, okuhlanganiswe nguThixo mawungahlulwa muntu. that which is put together or united by God, let no one separate it. And indeed loo nto iyenzeka. Indeed, that really happened. Because xa besohlukana bayi kulaa mthunywa. Because when they are separating, they are no longer going to that messenger. Baya kumantyi. They are going to the magistrate. Umantyi abanike i-relief. The magistrate will grant them a relief. Akabohluli.
He does not separate them. I-relief ithi The relief says ungake uyahambe uyoziphilela ngohlobo ucinga ngalo you may go nawe and live in futhi your own way. ungake uyophila And you also, the other ngohlobo spouse, you ucinga can ngalo. live your own way. laa mntu lowa That person uhlale ngumfazi walaa mzi will remain the wife of that family. selephethe eso certificate Even when she is because carrying that certificate. isertificate sikamantyi For the certificate from the magistrate sudiliza umtshato does not break down the marriage. siyi-relief It's just a relief. ngexesha usidiniweyo At the time that you are still tired, usaqhubekileyo when you are still offended, ngabe usenze ezinto uzifunayo carry on and do what you wish to do. esintwini In our customs, nazi iinkosi zingandikhumbuza the kings and ukuba chiefs are here. They, ndiyaxoka can ziyalazi remind me. isiko They know the customs and traditions. asinalo isiko lokususa inyongo We don't have a tradition of disengaging marriage. uzothi awungomfazi wakwabani kuba isuswe ngubani inyongo luqatywe yona How will you claim that you don't belong to a family of such family Liphi when isiko that lokususa tradition inyongo? of removing what has been done unto you cannot be done? kodwa ke ngerelief mantyi akunike yona But through the relief that the magistrate gave unto you, ungabe uyoxhenza you can go and dance out there. uzenelise We'll use the relief. nditheni ngakhubeki I said you should not be offended. ndinicelile kaloku I have pleaded with you. inyani masizifeyise Let us face the truth zinjengokuba zitheni zinjalo as they are. isilonda The esingathunukwayo wound that is not tempered with asiphili will msinya never be healed earlier or easily. ndikhupha ububomvu ngoku I'm oozing out all the bad in the ndixele wound. inyani I'm telling you the truth. oko indoda kabani useyiyo nangoku That you became so and so noba husband, you are ungasiphathi still that man. certificate esi Even if you have this certificate, irelief mantyi akunike yona that is the leyo relief that the magistrate gave unto you. likhona enilaziyo isiko elisusa inyongo Is there any tradition that you know that removes the tradition that was done unto you? ukhona enimaziyo umthunywa kathixo ohlukanisa okubotshwe nguthixo Is there any messenger of God that you know that can separate that which that God is why has ubalekela bound together? kwamantyi That is why you run to the magistrate. awufuni ufeyisa inyani You don't want to face the truth leyo yokuba ungumfazi walo mzi that you are the wife to this family naleyo yokuba uyindoda yalo mfazi and that you are the husband to this wife. inyaniso The truth iyakunikhulula shall set you free. uyazi xa uqhubekile You know, when you are offended, ubokuzibuze into yokuba umfundisi you must ask yourself whether the reverend, nomthuthuzeli wakho the teacher, and your comforter, uphi where is he? hayi ndixela inyani noba ibuhlunguna I'll just tell you the truth, whether it's hayi painful or not. ndiyayiunderstanda le nto xa sewukruqukile ngumfazi When you are tired of your wife, ikunika i-relief laa nto yalaa degree of divorce that decree of divorce gives you a relief ikunike noko nerayithi yokuba ungakuhambahambe and gives you the right that you may go wander around. kodwa umbuzo uthi But the question is inyani leyo is that the truth? hayi ibuhlungu nalapha kum It's painful sucinga even uba to ibuhlungu me, kuwe kuphela not only unto ibuhlungu you. apha kum ndiyithetha It's painful to me as I'm speaking about it. ndiyibeka kakubi nale ingxaki andikwazi uyibaleka The problem is that you can't run away from kubi it. kum indim
It is me, it is in me. kodwa uma bendine chance But if I had a chance, nje ndiba nendlela yokuyibaleka le I nto. would have a way to run away from this. Uyabona kulaa ndawo uye kuyo, You know what? That place where you are, kulaa ndawo uye kuyo the place where you went, uyothuthuzelwa phaa qha. there you just went there to be confronted. Ayisuki le nto yoku indoda kanozihlwele. It does not move away this thing that you are a husband. Nozihwele. Ayisuki into yokuba ndindoda yakhe. Even Nozihwele does not remove her from the obligation of Akahamba being your wife. akayothuthuzelwa. She may go and be comforted. Kodwa inyembezi ezi But the tears, zawusulwa. when they are wiped away, Inyani yona ehlala imile. truth will remain standing. Wawuyiva le ndoda ukuba iswelekile. When you hear that this husband has passed on, Siza kubona sowuphethe yinto nanto ifakwayo. Ityali. we'll see you wearing this blanket or scarf. Sowubhungxile. Now you are mourning, Sowulwela uyoba sidumbu. and you are Ngoba going inyani iyakuxelela to the mourner's room because it ukuba tells you indoda yakho le. that this husband belongs to you. Ndiyanazi nihlala ezilokishini. I know you stay in townships, Kodwa ndiyakuxelela but I'm telling you, la lokishi inenkosi yayo. that township has its own king and chief. La mhlaba ngowenkosi. That land belongs to the chiefs. Ngowenkosi yonke umhlaba olapha ngowenkosi. Every corner of the land belongs to a chief. Kusafuneka uyiface le nto You must still face this, yokuba unayo inkosi noma uhlala edolophini. that you do have a chief even when you stay in the towns. Niyayazi i-Union Building. You know the Union Building. Apha ngasemva kwi-Union Building Just behind the Union Building, kukho amangcwaba there are graves akwa Nkosi uLekhulu. of Chief Likud. La mangcwaba Those graves, abanga i-Union Building they are claiming the Union Building, uba ingumhlaba that it is the land wenkosi. of the chief. Ningahlala ke nenze imithetho phaa nenze yonke le nto. You can stay there, have some regulations and Kodwa whatever, ilixa liyeza but the time is coming apha inyaniso iyawuthethwa khona. where the truth shall be spoken. Uthi uThixo uJehova God Jehovah says, bekuyihlo nonyoko honor your father and your mother, ukuze imihla yakho uThixo ayandise phezu komhlaba. so that God may elongate your days upon this earth. Kukho abantu There are people abathi xa oyise nonina besaphila that when their fathers and mothers are still alive, babaleke baye eziklabhini they go run to the clubs bazonelise and entertain and fulfill xa themselves. bekhuzwa ngabazali When they are reprimanded by their bathi parents, nani nanizenza nje izinto. they say you used to do the same Athi things. mama tata Mother, father, ndine-life yam I mna. have my own life. Uthi nobomi bakhe She claims that she has her own life. webuthatha phi Where did he or she get this life? njengoba wazalwa nje ungazi noba uzawuzalwa. That you were born not even knowing that you shall be given birth. Akho unto. nomnye apho awa-aplayishayo Not a single one here who has applied uba azalwe to be born. unina noyise. It's the father and the mother. Umuntu owadisayida loo nto mnye nguThixo. The person who decided on that is not the one, Ngamanye is amazwi God. awunabo ubomi In other words, you don't have life ngaphandle koThixo. without God. Ungenabo ubomi And you don't have life also ngaphandle kwabazali bakho. without your own parents. Kuba uThixo aza andisa iminyaka yakho For God to elongate your days, ufuna into yokuba He wants you that you ubeke abazali bakho. must honor your parents. Kukho abantwana There are children kule mihla esinayo in these days that we have.
yale 10.10 yayintoni 10 points yokuchitha ubukhosi nobuKristu. The 10-point plan to destroy Christianity Lento and the okuthiwa monarchs. inkonzo This that we call a church, ayikho ifamily zingekho. it can never exist without the families. Yiyo lonto sawukholwa sihambe siyoshumayeza ifamily zethu. That is why when we have believed, we go and preach Yiyo to our families. lento uYesu Kristu That is why Jesus Christ, engazange akwazi ukuya kuThixo he uyise. was unable to go to God the Father, Engakange ayoshumayela ivangeli koyise. having not gone to preach the gospel to his Athabathe fathers, intimbo and took captive koyise. from his forefathers. Engoyise Being his forefathers, wathabatha he intimbo. took Isho captive. njalo iBhayibheli. That is what the Bible is saying. Wenyuka nabo And went up, ascended with them, baguqulwa and they were converted. ewahlukaneni. In them separated, Bahlanganiswa. they were united, Baba ngumoya and wokuhlangana. they became a spirit Baba of ngumoya unity, the oyingcwele. Holy Spirit. Idinga loyihlo. The promise, Ungayilibali lo ndaba. never forget that part. The Umoya promise, oyingcwele the Holy Spirit lidinga loyihlo. is the promise of your forefathers. Uba imbeko awunayo If you don't have manners, respect, sozuye koyihlo. you will never go to your And forefathers. ingxaki indlela eya ezulwini idlula koyihlo. And the problem with the path going to heaven passes through your forefathers. Sipractice apha ke We practice that here, into engayi kobawo. that which we thought of not going to, Ngokudelela by abazali disrespecting bethu. our parents, Side sidelele amakhosi. even disrespect the chiefs, Sihlaze abazali bethu. and now disgrace our own parents. Sithi inkosi ngokabana lo mntwana. And the chiefs will say, whose child is this? Inkonzo ayikho ifamily ngekho. There can never be a church existing without the family. Isizwe asikho There is no nation ifamily ngekho. without the family. Ifamily sisiqalo The family is the beginning sozinzo of the establishment or the soundness lobudlelwane. of fellowship. Ifamily A family yakhiwe ngumoya wobudlelwane. is built upon the spirit of fellowship. Immediately Immediately ucinge ngedivorce thinking about a divorce, uyahlubuka ebudlelwaneni. you are moving away from fellowship. Noba ukhonza kwephi icawa No matter which church you belong to, usezomka nakulo cawa. you're still going to live even that church. Qala ngokoyiswa You first fail apha endlini here at home, uthukisele. and you start being insultive. Caphukani man. Yes, be angry. Iright into yocaphuka. It is all good to be angry, Kodwa malingatshoni ilanga but let the sun not set usacaphukile. when you are still angry. Umoya wami uthiniwe ukhathele umoya ngisho nesimo singavumi nenyama inikezela ubomi bami busenyukela ubomi
Nina nicinga into yokuba kumnandi kum. You sometimes think that it is so well and nice with me. Ndizifundise ukufeyisa inyani I have taught myself to face the truth noba ibhlungu. even when it is painful. uYesu Kristu Jesus Christ, xa esibonisa lenyaniso when he revealed this truth to us, uthi masithandaze he says we should pray ubukumkani bukaThixo bufike. for the kingdom of God to come. Sibuya thina siyoshumayela elo lizwi We come and go and preach this word, sithi ubukumkani bamazulu sawuya kubo mhla safa. and we claim that we will go to the kingdom of heaven after death. Kangatsho uYesu. Jesus never said that. Uthi masibuthandazele bufike He said sisaphila. we should pray for it to come while we are still alive. Ingxaki ke asibazi ubukumkani bukaThixo. The problem is the lack of our understanding of the kingdom of God. Ubukumkani bukaThixo The kingdom of God akutshiwa uba bubuceba babantu. is not referring to the Kodwa counselorship it is of the the kingdom. men. Bubukumkani. Apho kukho ubukumkani khona ikumkani. When there is a kingdom, there is a king. Apho kukho ubukumkani kukhona isubjects ze-king zekumkani. Where there is a kingdom, there are also the Ukuhlangana- subjects of the king. It's king and domain. Bubukumkani nobuqaga. I-domain zii-subjects. The subject is the domain. Ingxaki yethu kusathana ongaphakathi kwethu ufuna sikuphathe thina side siphathe namagosi. The problem with the devil in us wants us to reign over even the Kulapho chiefs. siphambana khona ke noThixo. That is where then we come across and differ with God. Thina sifuna idemocracy. We're seeking democracy. The government of people for people by people. Umbuso wabantu ngabantu wenzelwe abantu. Asifuni umbuso kaThixo. We do not want the kingdom of God. Ingxaki unekumkani lo mbuso wakhe. The problem is that this government has a king, Isuke inxile ikumkani. and the king will go astray, Angahlutshwa nokuhlutshwa ukumka uThixo bobutywala bayo. and God is not even perturbed by the king drinking. Athi But khokeleka. he just says, be leadable.
Ndikhumbula umpostile uHlatshwayo I remember Apostle Hlatshwayo xa efundisa ngokuthotyelwa kwenkokheli ecaweni. when he's teaching about obeying the officers in the church. Uthi He says, uba uThixo ubeke lenkokheli phambi kwakho, if God has put this officer before you, wathi xa uyijonga wena wabona ixoxo. when you look at this officer, you see a frog. Uthi xa ligxuma eli xoxo nawe gxuma. He says, when this frog jumps, you must also jump after him. Indalo isifundisa into yoba xa isiwa inkosi ehashini nawe yiwa. The creation teaches us when the king or the chief falls from the horse, you Ngamanye must fall amazwi, yourself. In other words, Sufunda ukuhleka never teach yourself to laugh abantu abadala to the elderly ngoba ucaphukisa uThixo. because you are offending God. Uthi He says, akuba engekho uyihlo in the absence of your father, umkhulu lo wakho your elder brother unguThixo wakho. becomes your God. Akatsho noba unguyihlo, It doesn't say he is your only your uthi father. unguThixo wakho. He says he is your God. Niyabona ba sinabo oThixo uThixo asinike bona. We do have the gods that God has given unto us. Siqala ukuphambana noThixo We come to differ with God sakuphuma kwisiko lakhe. when we come out of his own custom. Sithi sawukholwa Once we become believers sikote ivesi ezithi asekho ngaphansi komthetho. and quote verses that says we are all no longer under the law. Hayi watsho nyani uPawulos. Yes, Paul did say Uthi that. asekho ngaphansi komthetho. He says we are no longer under the law. Kodwa xa ifika kumaRoma pha uyayicacisa lento. In the Romans there, he Uba he asikho defines it ngaphansi further. komthetho wenyama. We are no longer under the law of the flesh, Siphansi komthetho kamoya. but we are under the law of the spirit. Into ke eye isilahleke. That which we lose is, Uba umoya lo awuqali kuThixo. for this spirit does not start with God. Uqala kubazali bakho. It starts with your parents. Abazali bakho yabazi uba bakholwa yile nto. You know that your parents are not pleased with what we are doing. Why uyenza wena ucinga ubhetele kunabo? Why do you do it and think that you are better than them? Sebeka kanjani lena? Awuyicingi le nto yoba uxhomekeke ukubahlonipheni ukuphila kwakho. Don't you think that about that you are dependent on them for you to live longer? iBhayibhile ungayifunda You may read the Bible ulahlekisa abantu abaninzi uzilahlekise nawe. and you deceive other people and deceive yourself. Yiyo le nto ithena lawubuzwa That is why the uba le later man was ncwadi asked iphetheyo that this book that you are uyayazi na le carrying, nto ilapha kuyo. do you understand what is in this book? Lithi thenwa The leather man says, ndawuyazi njani how will I know this kungekho ndifundisayo. when there is no one who teaches me about it? Umfundisi ke phezu komhlaba mnye. There is only one teacher on this earth. Susibona sinxibe ezembatho zethu. Don't look at us wearing this robing of Nathi others. sifunda kuye We learn from him as well. kumoya oyingcwele He is the Holy Spirit, ngoba ngumoya wenyaniso lo. or is the Spirit of truth. Umoya oyingcwele uyasixelela uba masiqhekeke. Does the Holy Spirit teaches us to segregate? And Umoya split? umoya oyingcwele uyasixelela uba masidivuse. Does the Holy Spirit teaches us to divorce? Ndithanda uza kweli cala xa ndithetha ngale ndaba. I like to come this side when I speak about this. Uyasixelela uba masilahle abafazi. Does he tell us to divorce our wives? Uyasixelela umoya oyingcwele into yoba masihlubuke ecaweni. Does he teaches us to segregate and leave the church? Uyasixelela into yokuba abantu bethu zinonsense. Does he tell us that our fellow brothers are nonsenses? Imandi uxelele nto. Let me tell you this. Umzali wakho Your parent ekuzala giving birth to you, wawuliyuku apha. you were just something that is not alive. Uzenzela yonke into. You're doing everything, messing yourself up. Abuye ahlambe yonke lento yakho. She will come and washes off everything from Zange you. ayonyanye. She never despised you. Nawe zange akonyanye. And she never despised everything in you. Ukukhula ke kunje. This is how then you're growing.
wawukhulu banamandla When you grow, you have the strength. wawuba namandla wena usukufuna ubetha unyoko noyihlo When you have strength, now you want to beat your father and your mother. endaweni yokuba ukwazi ukubatotomisa Instead of you making them umuntu to awukhula walk. When a person is old, uyehla bengumntwana again he comes back to become like a child. kufuneka uba wena umphiphe You must then clean him up. ndiba nawe ngoku sowumthi hayi mdala nje akayicingi ngantoni le nto He's old. wena Wise. wawunjikakanani wena How old were you? wawumncinci You were still young. yena ngobudala bakhe With him being an elderly wakunakelela person, igame yakho ke ngoku it is now your turn now. ndiye ndibukele abantu ezicaweni I look at people in churches. xa ndithetha ngecawe ndithetha zonke naleke Even this one, I'm referring even to this one. uyawufundiswa yile nkokheli He's been taught by this leader, hayi le nkokheli ide ifike iyoluphale and this leader grows up until he starts getting old, too xa old. seyaluphele le nkokheli When he is too old, ukwazi uhleka le nkokheli now he's now able to laugh at kanti this. igame yakhe ngoku It is now his turn yokuba iphiphe le nkokheli to clean up this officer. igame yakho It is your turn. yenza nawe Do the same eyenziwa kuwe that was done unto you. igame yethu ke ngoku It is now our turn yoba siphuthume inkokheli zethu that we should go for and assist our leaders, uthixo wasinika zona those that God gave unto us, amakhosi the chiefs nezikumkani and the kings. kufuneka siphuthume ubukhosi babo ke ngoku We must go and support their kingship. okokuqala The first thing, kufuneka siqalise i-birthdays we must start now establishing birthdays kwikomkhulu nekomkhulu in each and every monarch. organizane We organize ourselves siyothi happy birthday to say happy birthday kumkani to the king, happy birthday happy birthday nkosenkulu to the paramount chief. sibuye kwakhona And we come back, sibe nerali have a rally zokuyoncoma ubukhosi bethu to go and commend our monarchs singabi nanhloni ngale nto and not be feeling shy about this. uthixo uzawuvuya God will be pleased and ngoba rejoice. sekuneliswa indalo yakhe For we are pleased by his own creation. masizenze manezinto zibonakale Let us do these things that they are visible siphakamise ubukumkani bukathixo and lift up the le kingdom of nto ithi God. thandazani bufike ubukumkani These bukathixo God saints praying for the kingdom of maybe God you to don't arise. understand it Maybe aniqondi kakuhle. uthixo ebadalile abantu God having created wabeka man ikumkani and he put a king ubilawule for him to reign. wabeka umprofeti And he put a prophet ukuba athethe ngaye to speak, for God to speak through him, azisukumkani ngezinto yena azifunayo to advise the Thixo. king about what God wants from the king. ngabagqotha bakathixo abo Those are the anointees of God. wabeka ijaji Then he put also a judge. nithi ke nina hayi ijaji ya esikolweni You say a judge went to study. hayi ijaji yagxothwa The judge was ordained, was anointed. ayinikwanga ikumkani zange kuthiwe mayilawule ngomthetho wayo A king was never given to rule with his own uthixo laws. wabanika umthetho God gave them a commandment emabawuhloniphe that they need to respect. so ijaji ke ngoku Then the judge, therefore, igweba wena ngomthetho he will judge you using the law kakumkani of the king awunikwe nguthixo given to him by God. uthixo wawunika uyise And God gave it to his yena fathers. wawuthatha lo mthetho kuyise And he took that law from his fathers. kwathiwa lisiko And it was called a custom or a tradition. umbuso ke kathixo The kingdom of God, therefore, uzawufika shall come
sawufikelela ekuhlonipheni inkosi zethu When we have reached the level of Saku- giving respect to our king, sakufikelela when we have reached the ekuhlonipheni level kubafundisi bethu giving respect to our reverend, sawufikelela when we have reached the level ekuhlonipheni umthetho of respecting the law, ngokuba sihlele emthethweni asinawugwetshwa because when we dwell in the law, we shall not be condemned. mandiniyeke Let me leave you. kudala ndinifundekela apha I've been saying a lot in front of you. iteksi yethu Our scripture says, uthixo ungumoya God is the spirit. ngamanye amazwi In other words, sikhonza umoya we worship the spirit. uthi abo bamnqulayo It says those who worship him mabamnqule bekumoya must worship him in spirit naphi nenyaniso and in truth. inyaniso ngumhlanganisi wethu The truth is the one that unites us. umoya The spirit nguwo osinika amandla is the one that gives us the wokuba power singadinwa that we should not tire. athi kwe uthixo ndiyakubasikelela abantu bam That God says, I shall bless my people ngantoni ngamandla with the power